Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingding ngayon. Sige soldado, agtumnog ka kada kami, nagdi mo kaya't nga ulurin na ka. Manggam naman kayo. Agtong palak iti kayat nyo. Kanta ni Ami. Masidag. Kumusta ka, soldado? Ami. Ikanyo iti kanim na lumagising. Huwag Ami. Painuman nyo, lumawaw. Huwag Ami. Ami! Mabit lang! Ami! Napano ni Ami? Ano hindi kayat asaman na ito eh? Ni Ami. May samit a rebelde. Naagasan kayong kakadwa. Nataming kayo na naimbag iti ospital. Adamat kan kompleto nga agas yo. Kasanon ni Tiniente Monteverde? Subyak iti kuta dagiti rebelde. Ano? Subliante yo? Noita, agpapigsa kayo pailaeng. Nang runa dagiti napuntaan iti pana. Saan nga itati pa nagsubli tayo? Kaya't nung makita ka talaga at di tayo kabaylan, masapol ti reinforcement. Apong, abduhin ti tumarin nyo. Idisom, tita kawayan at ugaw, apo. At tumarak ko, itong madamdama. Nalpasan ti trabaho, apong. Iso ang nag-awit ang adagos, tap numasikaso kayo. Agyaman na, apo. Apong, diyak kaya't kamapukaw kayo. Iso magpapigsa kayo, kuma. Bakit ako, apo? Nakasagana ako na amatay. Iti anyaman na oras nga alarin ti Diyos tibiyag ko. Nakasagana ako. Apong? Waran ako. Naragsak ako na amatay. Kaputan, napadakilkan. Nung sayang. Kayak sa makita di kapsat mo, sakbay amataya. Apong, sa bulang di kapsat mo, apong. Sa bulang. Apong, sa bulang. Tapno isunto, di kabinadang mo, ito'y ablag. Agsinlaki. Kayo kuma at tinulong kayo na agkausan. Uwan apong. Elizabeth, apong. Kalayon kuma, alaglagi pang. Dagiti bilbilin ko kan ka. Umuna, agyaman kay ti Diyos. Hindi na daw abindisyon. Kan kalayon, nagkitaw ka, iti paninarabay na, iti inadaw. Uwan ako, may kadua. Ayatan, dagiti mga busot kan ka. Di may katlo, di kagibalas, no adda, magpasakit kan ka. Di may kapat. Taraon lang. Dagiti agkit daw. Iti taraon mo. Nga uray, kabusorda ka. Di may kalima. Rangamam. Dagiti inauna. Ngam iti sila. Ako. Kat. Di may kanam, abilin ko kan ka. Ika pumatay. Apong, amo, alap nuan gura. Ika unggap amo. Amo, irinam. Yung kayat ko, alag lagi pang kumain. Lagi tibilin ko. Kang
runaan. Timay ka ng abili. Kumusta ti pan na kay deliver dagiti marijuana? Awan parikot, madam. Naibo sa dagos. Adong aminan ti agararamat dito'y ili tayo. Kaniti kabang ibang pahay nga ili. Iso nga umadado ti agorder. Nukasta. Ado nga rod a kwarta ti may paima kada tayo, Bart. Iso nga haywanan nyo na inbag dagiti espesyal ang mula. Kada kala kwarta ti may papay na kada tayo. Wan, madam. Pamilya, magsanod kayo. Di yung kabailan dagiti rebelde. Di kay danag na yun. Mapaksat minto ida. Ngam na ita. Agpapigsapay dagiti kakadwak. Nang runakit ado tinasugatan. Kasanong ti anak ko iti kuta dagiti rebelde. Mayor. Masigurado yung kadingad da iti ikot dagiti rebelde ti anak yo? Ah, Masigurado yung kadinga isuda tinang kidnap iti anak yo? Bakit nga isuda? Ipapantayo na kasta, Mayor. Ngayon saan ang nasaya at nagdarasudos kami. Kabawilan mi daytoy. Isa di kay madanagan. Kasanong mo pinatay dan ti anak ko. Itian niyo aga po apatayan da, Mayor. Oo. Idaw-dawat tayo asapay lakuma. Tag subliti anak yo asi kakaratkan. Sika soldado, irakad ta ka ditoy. Ada ito, irakad kan. Iti abay dito ang babae. Rina, pudnugahin nga ka dito'y kuta dagiti rebelde. Saan kayong agtignay iti dagasa? Da kami lang iti asidag. Masiputan mi ti amin na tignayo. Kapatay ka na doa. Rina, kanya tinarami ka ganda. Pinarpalitat mo dito, Victor. Sobrang arigan, tinarami ka kanya. Saan ba't pa kayo taway-wayan? Itian niya aga pumahimod na ka dito'y kuta da. Ni Abi, kanya't nakapatayan. Dahil tatipod na. Tinapod na na. Sudat ibagpagap iti arabelde anang girakit kanya. Kita, nagbaligi tamanan anang kidnap kanya. Kaya't nakapatayan ni Abi. Dakis a babae ni Abi. Awan tibasol ko kan panatap no patayan na. Victor, matay ta ka din dito yung agpadpada. Masangkol ang maibalod na kita arabelde. Mapulok na iti pagbaludan. Dakis na at tao. Iso dati mang ipapa ay itirirupok dito San Isidro. Iso ang masangkol ang makang magdamin. Kat mapulok na iti pagbaludan. Apo, kuyo ka na. Iti tanam day di Marina nga inam. Kaya't ko asarungkaran itanong na. Nga oray, iti maukit akong gaway. Apo, kuyo ka na. Iti tanong na, Apo. Wala. Marina, adta kami ita. Ito'y abay, itanong mo. Napadakal ko ni Elizabeth. Kat iisaan ang mabayan. Panawak doon. Kat agkikita tayo tumutan. Labingitak Marina. Kapot ang pinagsinak ina. Lagkapsay. Lampam mo, amayat magkan kita. Tibiyang tiinauna nga anak mo. Apo. Apo. Kanayon mo asarungkaran kita ng daydinan. Katisulabyo. Asikaswam, Apo. Kapot ako
Hukam dacay. Tawid tay dinam. Kadagitang dadakkel na. Apo, Kanjay luti kilwidal maas. Ipatawid kumatan ka, Apo. Kayat ko. Naipin ko abay ni Dalmas. Ipakaita naman. Ipiluti me. uwan apo. Matungpal. Sige apong. Agin na kayo pa dito kalapaw. Kalpasan na, mapantayon. Waan, Apo. Apong, naimbag kayo unay. Tasanda kami gayam akapkapin ano. Ngam impatagdak iti husto. Agyaman ak unay, apong. Apo. Katjak kayat amapukaw kayo, apong. Takayat kayo apagserbihan iti naunday apanawan. Agyamanag, Apo. Ngam itulog mo. Iti may sangal daw. Awanak toon iti da ito'y agyan. Apong, Anya ti plano iti soldado abalod tayo, Mang Ansong. Nusanda tayo asardangan dagiti soldado arautan. Isu ti umuna amatay. Ha? Duada iti balod tayo a babae. Ni Rina. Mang Ansong, pangasyo. Rukatan da kami kini Rina. Sanda kami nga irakit akas to eh. Papuan nyo. Tatlo da kami ti patay nyo. Agtalag kayo kada kami, Mang Ansong. Saan ka di nga damang bambantay kada kami? Ngarod, saan kami nga garamid iti dakas? Saan mo bali? Kas iti kinunat, saan kami nga garamid iti dakas? Jakpatsin. Iti kanito nga garamid kami iti may kaniwas. Patayin na kami. Ano? Isorok atan na kami. Kat agsasarita tayo, Mang Ansong. lukas na. Saan dan ang nakarakat? Nawaya-wayan dan. Wen, ngamiti ka nito nga dadakas nga rami dinda. Matay damot adagos. Ano? Madama pa ilang agsasarita da Mang Ansong kung tito. Lando. Anya ti panagrik ng itak ni Victor. Pagayam ka di. Wano imbilang mun akabusat. Ha? Linipat mo ka din ti panaggagayam tayo ato na. Anya? Kasta tinapasamak kan ka. Uwan, Victor. Ganda niyak matay ti dagagong daway. Yan na yung baglangan. Kada ni Mang Ansong anang paagas kanya. Impa na kita ospital. Sobra sakit tinakam ko, Victor. Kaya't ko abalsan na kita pasurot ni Senyor Simon. Lando, naguna tayo din amak iti mismo ngay na. May sudagaan kinang patahit iti dahi ti amak. Anya? Dahi katiga po nang agdaki tali ti bantay, Victor. Takayat ko ka di balas. Kaya't ko ti makikay kay sa kadamang Ansong iti amin nga iwayat da. Kontra ka iti kabusor ni. Kastagayan. Kat niya ni. Apay nga dadi tayo. Itian niya aga po. Victor. Iso ti kasarita may papan. Iti dahi kapanan. Lando. Apay akayat apatayin ni amin ni Rina. Itian niya aga po. Anya. Baliktad, Victor. Ni Rina ti pangpanggap iti dakas kanya amin. Kaya't napatayin niya amin. Kapno awanan ti lapad iti relasyon niya. Anya. Awan ti dakas sa panggap ni amin kan kuana, Victor. Ni Rina ti adda panggap na addakas kan ni amin. Ay ayat at ng Victor ating gaita. Iso lang ang pitik-pitik ti pusok. Nagkasanupay itan. Tagkabusor kami matan.
Amin. Agsarita ta ko ma. Ado ti damagagan ka. Di ta ka. Mabitlaan. Ibat. Saan? Jak ibatan ti imam. Kaya't kung agsarita ta ko ma. Tanya ti pagsaritaan ka. Amin. Kaya't kung ibagam tipod no kanyak. Apay nga da ka dito'y kuta dagiti rebelde. Naskan ka di pa'y ama-amon dita. Anya ko nga itakan ka. Maaddaag dito'y kota dagiti rebelde. Ibagam tipod no. Oray ibagakan ka. Awan mo't laang ti Serbina. Maawatan. Ditakan. Ami. Inalakot na ka. Ibatang na. Ami. Agsarita ta kumaan na sayahan. Mangasim. Kasano ang masulbar ti palikot. Nuguram at ti adda iti pusom. Kaya't ko amamuan ti pudno ang makagapo. No apay nga adda ka dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pangasim ami. Agsarita ta kumaan bag. Kasano ang masulbar ti parikot. Nugura ti adda iti pusom. Victor. Apay. Apay nga adda ka dito yami. Apay ang nagbalin kami tan na rebelde. Gapo. Tari na mas nagtunitungan. Anya. Di mo laam mo. No anya tinaramid na kanya. Saan lang anaminsan. No di ko ikat. Namin adong. Anya. Awanan. Awanan sir-serbi ti biyak ko. Amin. Adaak ita diti ko tadamangansan. Gaputan na dadahan ng tibiyag ko. Nadadahan ti kinataok. Tadayaw ko. Pero pa kayo biniyang. Apa kayo rumanam? Ami. Sikat imay sa harap nga po itibiyang Victor. Lumawalan ti pa nakatungkad na. Gaputay ti kanuman. Saan na mabalinisin mo ito ng kalabas? Intanong ko itinipan. Ami. O, Victor. Intanong ko itinipan. Pinapalabas. Kat saanin ang mabalintang asipon. Umay ka rin. Sumurot ta kadakwada. Mapantayo iti ayang dagiti kakadwada. Ano? Kinid daw ko kini manganson. Nagsasarita tayo amin. Kaya't ko amang nagno dagiti bagada. Anya kumati pa kain na igak kadagita dangkas at at tao? Sumurot ako ma. Agur uray dalan doon. Inatay ni Senyor Simon dagiti tatakal ko! At inagang na titagamin! Pasok! Ilang mas natin ang santo! Sa katinatan! Ilang mas natin karayan! Inagaw na titagamin! Inagaw na titagamin! Titagamin! Inagaw na! Amin kami dito yung kuta! Kat napasaktan ni Senyor Simon! Katiyan ka na kami! Tinagawan daw titagtaga! Ito! Saan? Ulbot kayo! Saan atakas niya? Naipagami din kan kanita! Yung di ka mamati, Rina! Magsarita tayo di! At natulagan ka! Yung di ka nagtungkal! Dahil ito tiga po na, ngayon sublida ka dito ikutan eh! Agyaman na ka na kayo amin. Tempod mo yung dagita saksakitan tinagam yun. Kakabsat! Kidawak na ito kata kayo. Kat sapay kumatagtungkal kayo. Hanggang na! Ito! Hanggang Sana rumbang tikat dayo dito yung naglamlaman. Panawan niyo kumanda ito ko tayo. Ano tayo mo sa mo? Inyong peso! May subli na giti na agaw at agayo. Basta sumuko kayon. Yan, ano yan? Ay,
Mawatak ti adarik na ita. Ngam sana rin bangag balin kayo adakes. Saan kami adakes? Ngam kasana may subli ti dagami. No di ka magaramit iti may kontrake ni Senyor Sinod. Agtalag tayo iti hustisya. Wag na kami hustisya dito isa ni Sido. Awan hustisya. No ni Senyor Sinod ti kalaban mo. Ikarik at tulungan kayo. Basta sumuko kayan. Kantap na maliklikan ti tinatay. Sumalok tayo kuman. Sakbay ang malagaw ti amin. Agsarita tayo tinalapat, Karina. May papanitian niya. May ka rin ka diya matulungan dagiti tattao dito. Ti amam tiga punang at dada dito. Tulungan nida. Tapno may subli dagiti dagada ginamgam ti amam. Ay, Aramidam dita. Kat ikarit man. Ikalay saka, Karina. Tulungam dagiti tattao nga da dito. Amay subli dagiti napukaw adag dagada. Kasya mida. Kat ikarit man. Ikalay saka. Ano ti mako namin ti singasing ni Victor? Makansong. Umano ko ta. Sumuko tayo. Tap na maliklikan ti pinatay. Lando. Pinapudlo na. Hindi pa lang ang kayat ko ng ibagaray ti kan ka. Agamakak. Amangan na ti mapanunot mong aramidon mga ansong. Anya? Umano ko ta kiti kayat ni Victor mapasama. Sumuko tayo. Kat italag tayo ni Victor kami. Si Dadaan amang tulong kada kaya. anya ti ibagan ka niya. Inasikat ka. Takayat ko nga ipakaamuti na laos. Araksak ko. Siyak ti nagbaligi, anya ti kayat mo asawan. Tulungat dagiti ang naagawan iti daga. Tapno maisubdi dagiti dagada nga inaguman ni Papa. Ikarit mateka, gapot na nagkari ni Victor kanya. Anya ti inkari. Nagkari ni Victor nga ikarnay sana. Pasensya kan gapot na para kanya at talaga ni Victor. Ikarnay sana ka ni Victor. Inkari na dahitakan ka. Why? Kukam na ang ti umapakal. Gaputa siya ti maikari para kan kwaya. Saan asikan? Victor, kasarita ka. Iti mao din ang gandaway. Ha? Atoy, isublikan ka. Ti kwintas ngayon sagot ko idikan ka. Uy, isublikan ka. Gaputa saan ang siya kirumbang apang tudang itidaytoy. Inay ay wanak dayta ang kwentas. Jak intulok ang mapukaw kanya. Ngam isublikan kan ka. Gaputa saan ganyan ang siya ti may kari amang talika. Ada imbaga kanyang nirina. Inkarim ka na may kalaysam. Kat iso ti rombang apang tudang itiday ti akwentas. Atoy, awata. Saan? Kukuam daytaan. Ni ka naman. Saan ko asublian dayta? Sikat ti may kari iti dayta akwentas. Victor. Kabangalan tayo dagiti rebelde. Isungag subli tayo kakadwa. Ispalan tayo ni Tenyente. Nasigurado nga da ita abalo dagiti rebelde. Subli tayo, di ko nam. Iso ti matungbaw. Nakapapigsa kayo. Iso asublian tayo dagiti rebelde. Makasarita ko ni Hepe. Tulungan nyo ita magraot iti kuta dagiti rebelde. Tasigurado nga tayo jay kuta da ni Rina. Senyor! Inkay ispalan ni Rina.
kasama niya bunggoy asasarungan tayo. Hindi pulis ha? Uy, may peso, hindi pulis. Kanyang peso. Nagpasok na! Naglikat kaya! Saan kayo nagpatok? Ceasefire! Di kayo nagpaltan! Awan ko magpapatok! Sinagaan ang sumuko tayo tirabelte! Tuman, sino ko gaya ng dagiti rebelde? Ni Victor de Jimanat at ibagada tayo at patog. Kadwa na ni Rina, boss. Dagiti dan. Ituloy dan timag na. Putno gayam at nakadakwada ni Rina. Tanyante, bunaklaki din nun yan tinapasama ka niya. Awan dagas na napasama ka niya. Bunaklaki din nun kasapulan tira enforcement. Basit na lang ang grupo. Nagrebelde na, gapo iti mayor. Anya? Si Pupuso dasim mo ko. Gapo tanam na maanda titulong ko. Tanyente. Mawata kida. Gapo tanam biktima dalaan. Agdamit ba, Sulmi? Gapo tayo nagrebelde kami. Ngam sapay ko matamawatan na kami, sir. Katnam naman mo titulong mo. Sinmo ko kami kan ka. Gapo tapat sinmi asikat makatulong kada kami. Da kami, abiktima dagiti dagas at tao. Wen, mawatan kayo. Si Dadana ka tumulong. Ngam no ita. Agyan kayo pa lang dito na ituding apagyanan nyo. Awan pa lang tiwaya-wayayo. Kat sapay ko ma, tadi kay aglapsing. Iti kasta. Awan ti agbalin aparikot. Namnamaan kayo ta, sir. Agyaman na. Tadinhag kayo kanyak. Lando, hindi mo ko mababayaan ni Ami. Namnaman, Victor. Malabing ni tanak na wanay. Gapo itikawan ko dito San Isidro. Kastoy matan tinagbambanagan niya. Aklonat, Victor. Adamat basol ko. Gapo tayong tulog ko kastoy ti pagbanaga. Ikarik, tulungan kaya. Tapno may butak-tak ti kinapod niya. Awanin ti parikot, Victor. Awanin ti rebelde dito San Isidro. Awanin ti parikot ti ilit. Siya kung di makaamukin ni Papa. Tapno isubli na dagiti dagang na inag-aguman na. Maisubli ka dagiti aking kukul. Ramidom day tayo. Kas tulong mo kadagiti naawanan. Ngam laglagi pamiti ka rin, Victor. Kayat ko atong panak. Tungpanag, Rina. Ikalaysa ka. Basta ramidam tinagtulagan ta. Apo, kanan yung dati linutok alugaw yun. Kalpasan na. Sana na po. Balik na. Kat saan ako nagpaya. Apo, Jakon. Kabalan. Apo. Ipulang ko. Ipulog ko. Ablang. apo, Lagi-lagi kang lagi pipiling ko ka kangrunaan di may kanam abili saan apo? Saan makapanawan? Saan? lagi pa amin pipiling ko ka apo sa pulang tinapsat mo. Saan apong? Hindi nagpanawan. Saan apong? Hindi nagpanawan. Apong Victor, iho, mga asim,
Agikat ka ni iti kinasoldado. Nakapsot ako niyo. Awan ti mga iwan kadagiti negosyo ni Papam a pinanawan na. Di akong kabailan. Basta matan iti rancho kan asyenda. Kat ni Ella, kanaayon mo't amabanom iti asyenda. Iso itan ti mga asikaso iti ay. Mama, Pangaasin, iho. Talunutin na kami kuma. Tiyak kayatin ti kanayon nga agdanagkan ka. Kaslang amin umadamin ti apit ko. Nukas ta kanayon na ngagdandanag. Maawatan na kuma, iho. Mama, Awan beton ti parikot dito San Isidro. Napaksyat yon dagiti rebelde. Iso akayat ko. Agikat kan iti serbisyo. Kat panawon beton. Tapno si kantimang tamin. Kadagiti pamastra kami. Iti day ti Papam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. kaya't kakasarita. Sakbay pumanaw kami. May destino kami ti sa balya lugar. Iso kaya't kakasarita. Awan ti pagsaritaan tapay. Ami. Mawatak no apay asan adi nakamat niyan ti Ella. Tinapagtang mo. Inlibak na kanya. Isumot lagay mo impakpakasin na iti kanya. Asaan may apat patayan ti grupo niyan song. Tagayan. Kamang tayo kinilando iti day taag grupo. Urayan niya pa tinapaspasama. Kaya't kung may bagagan ka, asika pa ilahan ti ayayat. Pastor, di mo balik sa Kami. umunay ka. Saan ako na maikarikan ka? Baknang ka. Naragpat mo ti arat mga ako mo itibiyang. Idin ka ta siya. Saan ako los? Kang runaan na. Nadadao lang ti kinatao. Kat polos. Asahan ako na maikarikan ka. Nang runa pa itan. Taaddan ikalaysa. Ami. Iso ti maikariparakan ka. Saan na siya? Kaitapay. Kamlawan kayong iti maangay to akalay sa'yo. Saan ko nga ayayatan ni Rina? Diyak kaya tinamang nagpainuan yaman timong ka. Huwag lang nagtiyamin. Kat ikaragatan ka. Ang patang. Papa, napatagak ka di kada kayo nga anak niyo? O kaya kasta tinakunamiha. Dadamagan ka di day tabanag. Sumbatan niyo ti salubsid ko, Papa. Natural, iha. Ipat patag da kaunay. Da kami kan ni mamam. Maaramid yo ka di ti amin at dawa, Papa? Apa nang ipamitlog yo, napatagak kada kayo? O, sige, ha. Uray an niya pa da takid dawem. Tung palag. Agyaman na, Papa. Ala, ibagam no niya ti kayat mo akidawen. Tung palag, iha. Kaya't ko nga isublimon dagiti daga nga inag-agaw mo, Papa. Aniya. Damang ansong kan dagiti kakadwana. Iso da dagiti inag-agumam iti dagada. Iso nga isublimon kadakwada ti dagada. Aniya. Day tagangan ti gapuna ang nagrebeldega. Iso nga isublim ko man dagiti dagdagada nga inag-agaw mo, Papa. Isublimon kadagiti aking kukwa. Aniya. Awan tinag-agaw ko adagada, iha. Papa, ipagpagapuyo ko makanya.
Isublingan dagiti inag-aguman nyo adaga. Aniya. Pangaasin, Papa. Akong Sela, natungpal tikid daw mo. Iti abay ti tanam day di apong dalmas tinakay tanaman. Agab-abay kayo ita, apong. Nakalidlidaya kita, apong. Hingga putawan kayo na makikita. Hingga kayo anang ipatag kanyak. Anangaywan kanyak, sipot ubingak. Agmay-may sakitan, apong. Katikabsat ko. Jak amono sa dino ti pang sapulak kan kuana. Siyak na Elizabeth, adaki ti radyo. Kaya't kayo akasarita. Mabaling ka dito, damag? Sige. Sumbatan ka iti amin adamagan. Saan ka di, rebelde kayo? Kat damag ko asimuko kayo. Wan man. Damag ko pa mismo nga umili kayo dito sa San Isidro. Kat anya aga po nagrebelde kayo. Kaya't ko amamuan kabsat. Sige. Ibagam amin ang salutsudan. Kat songbatang amin. Salbagkit di dayjay nga anak mo, Anita. Oh, Apay. Anya tinaramid na. agasem bay ta. Kid-kid dawan nang isublik dagiti inag-agaw ko adaga. Anya. Sana mabalin ti pampanunutan ni Rina. Apay akasta tikid-kid dawan na kan ka. Diyaga mo itinayjay nga anak mo. Kat, anya karamidam. Saan ang mabalin ti kidaw na? Awan ti daga nga isublik. Gaputak kukuak amin dagiti amin adaga nga adda iti asidag ti masakuak. Kukuak amin. Papagayam, awan ka din tinasaya at amapasamak dito'y ili tayo as San Isidro. Dagiti rebelde a grupo ni Mang Ansong kakabsat. Iti anya aga po ang nagrebelde da. Gapo tanaagawan da. Inagaw tinangato at tao dagiti dagdagada. Saan lang nga dito kakabsat? Napapatay pa'y dagiti dadakkel da. Gapo iti panagkadkad da iti. Katiso da ita ti saksakitan dagiti nagrebelde kakabsat. Apay nga adda dagiti tao abuklis. Anas ka na pumatay kan agawon dati sa nikwati padada tao. No asino ka man, si kaabuklis nga day tituray. Agpulukan tumitlaan. Papagayam, takwaton no asino day ta nga day tituray abuklis, kandakas at tao. Alakastan, katagpakadamanan to'y pagayam nyo ititangatan ni Eliza. Mangibatbati itinaimbag nga orasyo. Dahil dito sa miwang, apara kada kayo amin. Nangag ko, senyor. Na kayo talaga ti paspasagidan dahil nga announcer iti radyo. Buklis, kandakas kayo kanong hadda iti turay. Oh, sige! Ipak niyo dayjay no asino man. Senyor. Patayan yon! Tapno awanan ti problema. Lukasta, maidistino kayo iti sabali a lugar? Wen, Auntie Ella. Oh, numabalin, saan min akayat a pumalaw ka, Victor? Auntie. Mayadayo ka manin kada kami. Victor, adaman damagagkan ka? Anya day ka? Awan ka din ti panagayat mo kan ni Ami?
Iso ti pitpitik ti pusak, Auntie. Apay nga rod, apanawam. Auntie, Anya nga tanupat gam tikid daw ni mamam. Agikat kalaangan iti serbisyo. Bakit ni mamam? Kat dinan ka ba ilang dagiti dadto maatrabaho? Agam, ala? At talatakan ka ang magandang Victor. No kunam apumanaw ka manen, tamay destino kayo iti sa bali a lugar. Anya nga rod. Tinapatag, agan annad ka kumaakanayon. Auntie ha, di mo ko mabaybayan ni Ami. Well, aramid day. Nakasurat amin iti dayto apopel tinagnagan dagiti inag-agawan iti daga, Papa. Anya. Ado damit gayam. Lading ito kaya. Ngamjak mapatgan day takid daw mo. Ani? Agkid daw kalangan iti sabali asaan aday ta. Ani? Lading ito. Saan ko amarami day ta ngayon bagam? Iha. Awan ti daga nga isublik. Awan ti daga nga inagaw ko. Isungawan mo't nga ron ti isublik. Ngam, Papa, nagkariak ka dagiti atat tao ang maisubli dagiti dagada. Itian niya aga po. Apay, papakibiyagam tay ta abanan. Gaputawan karbangan niyo iti dagada, Papa. Anya. Ni talaga apat-pat ganda, Papa. Isubli niyo dagiti dagdaga dagito'y atat tao. Mga asin, saan niyo kung mga orayan adakdakas pa iti mapasama? Rina. Dahita ti gapo na ang nagrebelde dagito'y atat tao, Papa. Gaputan na agawan da. Saan da ang mairupir ti kalintagan da? Iso ang nagrebelde da. Anya. Papa, pangaasi niyo. Isubli yun ti diyo kuko adagdaga. Gaputa amangan mo dakdakas pa iti mapasama. Di mo ipilit ti kayat mo. Jak agtungpal iti daytangin bagam. Dahito yung ti pagbutbut ngak ang mapasama. No kumatadimnag ka iti kanyak. Saan ka kumaanag ba nag-akastoy? Pagayatan ni Victor ti kastoy anti. Ngamkas itinakunana. Makarwar kami tumat laang ditoy. Tulungan na kami tapno makarwar kami. Ami. Ngam saan kun akaya ti rumor diti pagbaludan. Kaya't kung ti agyan ditoy aginggat-inggana anti. Kaslawan nga minan ti serbi ti biyag kanya. Ami. Nangroon na ka. Kat. Anya. Ti lalaki nga ay ayata. Mangikal na isan iti sabali. Ni Victor? Ti kalaysanan to Merlina. Anya. Kas-kasukat ti panangisubli ni Don Simon iti dagdaga. Ngayon nag-agaw na. Anya. Dahil tati imbaga kanya't Merlina, anti. Isukano ti inikari ni Victor. Anya. Apay akas to'y. Apay akas la ipatay kong dito ang banag. Apay anasakit lang na dito ang banag kanya. Idin to taamok man. Asa anak ang maikarikan ni Victor. Ami. Tsakpay lang amin natay iti gubatan. Ante. Tapos saan ko nariprenaan na ito asakit. Ami. Tsakpay lang amin natay. Ami. Sakbay ako manaw ka, Victor. Agsarita ta kumapay. Ada ka di bagayo, Auntie? Napatag ko na Sige, ibagayo na niya dito. May papan ka ni Ami. Nagsarita kami. Tanapan ko sinarungkaran itay. Ha? Amom ka di akayat nan timatay. Kasta unay asangit na itay. Di pa'y lakano natay itigubatan. Anya? Victor, asino ka di at talaga ti ay ayatan.
Ni Ami? Wenno ni Rina? Ante Ella, Asino? ni Ami. Apay nga rod. Ani Rina ti ikalaysam. Apay. Awan ka din ti sabali apamuspusan. Tapno isubli ni Senyor Simon dagiti daga nga inag-agaw na. Asaan anas kan nagsakripisyo ti ayan ayat yo ken ni Ami. Ante, Saan mo ka di anapanunot ti panagsagaba ni Ami? No kasta ti aramidam. Anyo ti planom. Ibagam ko makanya, Victor. Tadyak patyan nga ikalaysam ni Rina. Idinto ta ni Ami met ti ay ayatam. Ante Ella. Tungpalong ka di ti karim ka ni Rina, nga ikalaysam, no bilang ta isublim ni Senyor Simon dagiti inag-agaw na adaga. No tungpalong, kasalumatan ni Ami. Anya tinamnama ang mapasamak. Anya, Victor. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, papa. Apay, adi mo kaya't ni isubli dagiti daga nga inag-agaw mo. Saan ka di maumdas dagiti sanikon? Anas kan pailaang nga agawang tiko ka ti sabali? Huston! Jakayatan nga ulit ang payday tarina. Kung jakayatan ada kamatan pay ti may papan iti daga. Maka umaka. Ngam, papa. Huston kunakmat! Lukas na. Saan dak nga ron apod no apatpatgan pa ma? Gapo ta diyo pinatgan tikid daw ko. Agkidaw ka iti sabali. Basta saan aday taabanan. Lukas na nga ron. Kaya't ko tagkid daw iti sabali. Sige. Ibagam lang iya. Ipaay kukun ka. Basta saan at may papan iti daga. Mangaramid kayo iti pamuspusan. Tapno ikalay sanak ni Victor. Anya? Ni Victor? Wan, papa. Kaya't ko asyak ti ikalay sa ni Victor. Gapo ta iso ti ay ayat. Mangaramid kayo iti pamuspusan, papa. Tapno ikalay sanak ni Victor. Awanan dagiti soldado dito San Isidro. Iha. Imanaw dan. Amok data. Ngam agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno agsubli ni Victor kat ikalay sanak. Anya? Dita ang mapaniknakak. No talagamit laang nga ipatpatagdak nga anak iyo, papa. Babaan ti panang tungpalyo iti kalikabong ko. Mauyong ka ka din, Rina. Dadya Victor ti kayak mo? Ha? An-anwan day kay atao. Iso tay ayatak, mama. Sana nga manugot iti kayat mo ang mapasamak. Urayan niya ti mapaspasamak. Jak kayat day ti Victor para kan ka. Taapay, mama. Iti an niya aga po. Basta jak kayat. Saan nga iso ti kayat ko para kan ka? Sana kaskan ko na. Jak kayat ti mamir-miraot apakiasawaam. Anya? Panagkunayo ka di kat mamirmiraot ni Victor, mama? Ha? Saan, mama? Baknang ni Victor. Kat iso ti kayat ko amang ikalay sa kanya. Kumusta ti pagnayo tungan? Senyor, saan mi naabutan tayo dyan nga announcer iti radyo? Ito tipon mo, senyor. Sige, siputan nyo anay bag. Kayat ko apatayin yon. Reglado, senyor. Diyak kayat ti man nakibiyang nga tao. Nang runa, siya pa ititirtirahan tayo dyan nga announcer iti radyo. Naturad mat. Ngam sana mabalin kanya tilawlawatan na. Iswa patayin yon. Wan, senyor.
Kasta gayam tinapasa Makela. Wen, ma'am. Maasya nakitan ka ni Ami. Ngam binalakadak idin. Kayat ko sumurot kanyak dito yung mansyon nyo. Ngam di na kayat. Gapot ati kayat na kat agibanas. Kasi man. Iso talaga ti ay ayatan ni Victor, ma'am. Agin inayat da. Nga oray idi ubing dapay. Kasta ka di. Malagip yung kadipay, jay insagot yung ni Victor Akwentas. Ha? Naamwak nga da insagot yung ni Victor Akwentas. Dua Akwentas, ma'am. Katimay sa, imbagayo ka nga isagot na iti babae anapatagkan ko na. Juan, malagip ko. At insagot ko akwentas kini Victor. Timay sa, ni Ami tinangisagutan na. Kaya't asawin day ta. Ni Ami ti babae anapatagkan ko na. Kasta. Kasanod ni Rina. Day ta ti dinamag ko sakbay api manaw. Ngam di na sinungbatan. Ano? At nababae rin mo rin ti radio station. Ngam sa balibat. Saan ka nung iso ti agnagan iti Elisa? Wan nga raw. Anya nga tatiro pati agnagan iti Elisa. Masapol nga sigurado tatungan. Amangan mo at no patayin taday niya babae. Ngam sa balibat gayam. Wan. Iso nga damag tagaw mo na. Si kagayam tiagnagan iti Ami. Napintas ka balasang ko. Ami, iso ni Ma'am Carlota, ti ina ni Victor. Ha? Kumusta kayo, ma'am? Nasaya at lata balasang ko. Sika, kumusta kan? Kastoy, ma'am. Di kagdanag. Makarawar kayo matlaang dito eh. Da kami iti tumulong kada kayo, tapno makarwar kayo. Agaman kami, ma'am. Kat ni Victor, patyak na taplano na. Basta agsingsingpat kayo kumad iti nakaibalutan nyo. Saan kayo nga agaramid iti may kaniwas? Iti kasta? Nalaklaka ti irurwaryo. Wan, ma'am. Ami, ipanamnamakkan ka. Sikat agbaligi. Iti daw ito'y akaso, ken iti ayat ni Victor. Gaputada kayo ti maikari, iti tunggal maysa. Saan ako amang namnama iti daytang Auntie Ella? Noan niya ti pagayatan ni Victor, iso ti masurot. Ikalay sanan to ni Rina. Kat awan ti makapagbaliw iti dayta. Ha? No ba kasta? Agtalinaad latta ti panagayat ko kenkwana. Nga maagpating galaditan. Ami, Nasaya ti plano ni Victor. Isakripisyo na ti panagayat na kanya. Para iti pagsayaatan dagiti tao, anaagawan iti daga. Isu adayawan tayo dayta a plano na. Kat maragsakan na iti dayta apang nagkan na. Ayam ni Bart. binaon ko ang nag-deliver iti marijuana. Amniya. Ado ti kwarta na ijay asukik, Simon. Maminsan lang nga gorder, ngam triple mati ibayad na. Kasta? Iso adakal ti makukwartak iti negosyok a marijuana. Gaputa saan anaimot dagiti sukik. Alah, ibagam to arod ken ni Bart inton sumangpat. Takayat ko kasarita. May mayat ngamin no iso ti agtingnay. Apay, anya ti ipaaramid mo kan kuana? Adda tao akayat ko apatayin na. Tika na yun amang kontra kanya. Asino? Ti may sa a radio announcer. Awan bayd na. Nagturod lakid din amang pasagid kanyak. Agas laday karkarit na. Sana siya ti kalabanan na. Gaputa talaga nga ipapatay ko. Tay babae nga ibagbagak idikan ka? One. Iso. Ipapatay mo? One. Itigas ta. Saan atuladen dagiti kakadwa na.
San asyak ti karkaritan dagita ababasit at tao. Ada nakitang ado ababay ang naggapo dito'y ayan mo, Ami. Ha? Asino dagi dyan? Dagiti tao ang mangipat-patag kanya. Talaga? Ano ti ibagang? Apay nga imay ka? Awan? Imayat tawan maaramidak ijay mansion mi. Isa na lagip ka. Kumusta ka? Nagsalita kayo kadiki ni Victor na sakbay apin manaw? Oh, ako ya di naksong batan. Nagsarita kayo kadi? Apay adam damagan. Isaludsod ko ti song batam. Nagsarita kayo kadi? Why? Anya timbaga na? Awan tinapatag ang nagsaritaan. Sigurado ka? Amang ingat na ululbot ka. Ma'am Rina, anya ka di payla ang ti kayak mo aparparan? Saan ka di anak karikan ka? Nga ikalay sana ka? Nulakit di ta isubli ni papamdag iti daga nga inag-agaw na? Ka? Kasanon na saan? Kasanon na saan nga isubli ni Papa? Rumbang nga isubli na. Gaputa saan namot ako kwa. Kan may sa. Nagkarika kadagiti kakaduak anapukawan iti daga. Inkarim atulungan ida. Sa ita, saan amatong palti ka rin? Ni Victor laang tikayat ko. Awanan bibiyang ko kada kayo. Dakis kayo. Iso amasatong mat nga ikaryo da ita ito'y pagbaludan. Anya? Sorry ka lang Ami. Siyak tinagbaligi. Iso asaan kan amang namnama amakaruwar dito'y pagbaludan. Gaputa dito'y kan amatay. Siya akong timang tulong kini Ami, Ella. Mangsapulak itinalaing nga bukado aparakan kwa na. No kasapulan, amapanak ijay syudad. Kat sapulak tay gayam ko ichay nga abogado, aramida. Ma'am, Maawatak ida. Isuda kadagiti pada na ang nagrebelde. Amin da kat adda saksakitan din akam da kini Mayor Simon. Oh, sobra kayam ti kinadakas dagi as Simon Alban. talaga ma'am. Isumot lagayam atunggal makitak ida. Ang burak at dagos ti darak. Tsaka mono apay. Demonyuda apalaka. Ano? Adalinutok apara kada kayo. Agyaman nak Ante Ella. Wen gayam. Kuna ni Ma'am Carlota asidadaan at tumulong kan ka. Kaya't namot ang makarwar ka dito eh. Kat madusa ti lalaki anak dadaol itibiyag mo. Auntie. Kan oray ni Victor. Patsak launay nga adda plano na. Kat amok aparakan ka ami. Gapo ta si Kati ay ayatan na. Auntie. Agyaman at nukas ta. Ngamamuyo ka di. Sa bali ti atap ko kanirina. Kaslada sa bali apanggap na. Anya? Idi pay laang adakas ti panggap na kanya. Kat patsak nga oray adda akti ti pagbaludan. Pagaramidan nak iti dakas. Amangan paikit dino. Agbalikin amang patay kanya. Anya? Nalaklakanan nga ipatungpal ti kayat na kanya. Iso anong bilang, tadakas to ti mapasamak kanyak dito eh. Amo yun ton, no asino ti aking gapuanan. Ipapatay na ka ni Rina? Saan nga patinggaray chay, aging ga asibibiyag ka. Anya? No pay kasta, agan anadak. Rumbang laang ami. Aganad ka. Pangaasin, di mo itulok adakas ti mapasamak kan ka. Ante, No apay ngamin apimanaw pay laang ni Victor. Rumbang kumaan nagtali na udlatan dito San Isidro. Tapno mabantayan na kayo. Ami, agan-anad ka kanayon ha? Agsipot ka kanayon. Kan agsirip ka. Tadi mo amuno asino ti kalaban mo dito eh.
Amangan paikit din no ti taltal kam atao ditoy. Kat iso ti aram matanda amang patay kad ka. Iso nga aganad ka akanayan. Saan na napuntaan tungan? Nasiglat na tayo babae. Umerad, nakapaglamang. Omega, surutan ta. Sana makalisi ka na tayo niya babae. Patayan ka. Sino ti pinagtugan da? Dayjay. Babae tinaglamang iti dayjay nalingad apasat. Apay nga ta? Nitong anday dya. Kaya't asawan day ta. Isuda ti mangkamkamat iti dayjay babae. Nakabelo. Ada ka din nakita mababae at imaray dito eh. Siya ti pagdamdamagan na. Umaligayam. Umagantungan. Dayjay, napanan ti kadwan nitong an. Saan da makita ti babae iti naglumula? Anya ti basol dayjay babae? Kan asino dayjay babae? Asit gak. Kampay idi, lumabasak iti ayan na. Pakita at man no asino? Dayjay, timanyaw. Kasla adda kain-inas na. Kasla... ni Elizabeth. Ni Elizabeth. Asit gak. Saan? Diyak ko na asit gan. Umadayo akit dita amangan no adda makadlaw kan kwa na. Wen, aday wakwan. Addan to aldaw nga agsarita kami kan ni Elizabeth. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dito yak pa'y simbahan. Inakbit ag kararag sakbay nga agawid ni Padre Ismael. Ada kasarsarita na? Kat... Di Elizabeth. Napasnat ti panagsarsarita na. Jak asit gan idan. Jak kayat ama kasi nga kadakwada. Inna ko nakararag. Kat no addan tugon daway. Kasaritak ni Elizabeth. Andiya, saan nyo napuntaan ba dyan, babae? Nagkapoy kayo matan. Pasensya kayo, senyor. Nung iti sumarunod akong daway, saan kami ito ngagmintis? Dahil natipod na, senyor. O sige, ipanamnamayo kanyak na ita. Awan ang muyo! Anya, kasta tinapasama. Una yan, talaga nga agraira latta ti kinadakas. Anya ti basol day di ababae, takayat da apaltukan. Jak amo, ma'am. Amamok day di ababae. Amamok na unay. Asino? Ti komentarista iti radyo, ani Elisa. Kasta ka di? Wen, ma'am. Napatid kanyak day dya tao. Gapu ta anak ti kasingadan agayem ko anabayagan aping musay. Gapu iti kinaulpit ti pata a tao. Anya? Wen, ma'am. Kasano day ta? Ti may papan iti gayem ko ani Marina, ma'am. Naistoryak idin day ta kada kayo. Saan ka di? Kayat mo asawan. Anak, tigayom mo day nga Elisa. Wen. Oh, Diyos ko. Kasaluno. Oh, saan ko mamat? Naulpit talaga ni Senyor Simon. Dinalaan mo. At ikayat apatayan dagiti pasurod na. Kat mismo,
Nga anak na. Diyos ko. Victor! Victor! Inarakop na kami tanan, Tia Ella. Kasla kailiw ako na yan. Ang yaman ka nagsubli ka adagos, Victor. Sige, umay ka. Umanag ka. Kat, kumusta kayo, Nanti? Kas iti sigod. Ala, sumrak ta di ta mansyon. Agyaman at iho. Agyaman na tanagawid ka manan. No kumangamin, tagikat kan iti kinasultato. Iti kasta. Well, mama. Tinungpal ko ti kalikagom yo. Ha? Victor? Victor. Well, mama. Ante Ella. Nag-file ak iti honorable discharge ko. Kaya't na-aprobahan. Gaputan na dalos ti record ko. Nadalos tinagan ko. Kaya't ito, may sako na sibilyan. Victor? Sigurado ka ka di iti daytang inaramid mo? Well, Ante Ella. Pinampanunod ko nga nung tinabayagan na kid daw ni Mama Kanyag. Asya, tinamnamaan na itinegosyo ni Papa. Ganiti rancho. Kastamo tiniti asyenda. Kastamo tiniti kanayo na panagdandanag yung Kanyag. Victor? Iso nga ita, may sako na sibilyan. Kang Ronan na. At dapat panggap ko. Nga anya iho. Di pa nang ikalaysam kinirina. Oh, tiyak kayat nga ikalaysam na itsay nga anak ti dakas ataw. Ha? Victor, tiyak kayat ti anak ti dakas ataw ama asawam. Tiyak kayat iho. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ang mapasamak day. Hello? Rina, nagsalita ta. Ulayan kayo timay sa restaurant di Kapitera. Victor? Sila ka di dayta? Wan Rina, dungag ka. May bagat na niya restaurant di pakitaan ta. Sige, Victor. Ibagam. Dunga ka. Nice to see Agyang manak, Victor. Adakan. Kumusta kan? Nasayat lata. Sika, kumusta kan? Kas iti sigod. Si iilo akanayon kan ka. Kailo kan, Victor. Rina, kumusta titulagan ta? Ha? Naisubliyo ka din dagiti dagang inag-agaw ti aman. Kuha. Nagkari ka dagiti tao. Nga isubliyo dagiti dagang inag-agaw ti aman. Kuha, Victor. Agtong palak iti karit. Nulakid di tagbaligi ka. Ngamusan? Ladingitan. Victor. Ikan ka iti makalawas ang mga proseso iti amin. Kat kalpasan ti makalawas ng awan ti pagbanagan ti amin. Ladingitan man. Ring. Saan ang mabalin na ito'y mangbay? Saan ang mabalin na? Dahil nga amin ti ay ayatan na. Iso ang masapul ang mapukaw. Anya ti aramida, ma'am? Di mo ka di pa'y lamaawatan, mangbay. Patayin yon. Ma'am? Nalakalaan nga irwaryo iti pagbalugan. Tapno patayin nyo. Ma'am Rina. Okay. Siya kung timang ipamuspusan iti amin. Ngamsak pa yun. Kaya't kumanpay asarong karan. Inak isagutan iti nagduduma a prutas. Iti nga palaga po, ma'am. Kaya't ko nga ipakita kan kwa na. Kan iti tattao nga day ti aglawlaw na. Ana imbagak kan kwa na. Iti kasta. No adan tumapasama kan kwa na adakas. Adayo apagatapat na. Ma'am Rina. Sige, mangbay.
inak ijay kabisera. Gumatangag itinagduduma a prutas a para kini ami. Guard, kaya't ko akasalita ni Ami Aribelde. Ni Ami salita, ma'am? One guard. Awandan, ma'am. Anya ti kayat mo asawan nga awandan? Timwardan iti kalman. Amin da rebelde. Ket nakarwardan. Anya? Iti anya aga po? Naipayan da iti amnestiya manipod iti gobyerno. Ket nakarwardan. Anya? Saan ang mabalik? Apay ang nakaruwar ti awanan pa. Saan ang mabalik? Kat sigurado, ang sarap daitan ka ni Victor. Tsak itulog. Saan? Saan ang mabalik? Marina! Saan ang mabalik na ito eh? Kuputi lang ni Victor. Marina, sinurot ka. Dito'y gayam turod, tinagturungam. Kaslangan sa bali ti Jayo itay, Jay Mansyon. At baka di parikot yo? Dakal na parikot. Gaputan na ipayan gayam da ami iti amnesty manipod iti gobyerno. Nakawarta ang balay. Saan mo ka di aninam-namat ita, ma'am? Talaga saan? Kaputa impagarap ko na mabulukdan ito pagbaludan. Kasanong harod itan, ma'am? Sa palang nyo tayo namin, kapatayin nyo! Ipasigurado nyo tayo tamang pa! Lando, nawaya-wayaan tayon. Awanan ti pagdanagan tayo, pay. Saan tayo makasigurado iti dahi tamang ansong? Ha? Saan tayo naisubli na iti dagata yung mga inagaw ni Don Simon? Amo tayong tiki na dakas na. Iso anasken nga ganang telata. Pudno dahi takunam. Saan tayo magtalaklatan? Amok asaan nga isubli ni Don Simon dagiti dagata yung anagaw. Ket amok nga ipapatay na tayo amin. Napanunod ko met dahi talando. Iso ahusto ti kunam. Naskan nga ganad tayo amin. Wan mga ansong. Lupay kasta. Kayat kumaning ti agsubli di kota. Kaslangan na taltalgad triknak no at daki jay. Anya? Walando. Napintas ti kota tayo. Ado dagiti mula tayo jay. Sayang met. Noawan mga sikaso. Anya? Nairuam ako ni kota. Kasla kayat ko ti mapanag na jay. Adakan ka, mga ansong. Sabagay, sana ko na makuna rebelde. Gaputan na po na sunday takada tayo. Gapu iti amnestiya ngayon pa iti gobyerno. Iso mabalin ko lahat ti mapanijay kota. May ti jay. Tanataltalgad ti panunot ko. Awan ti pagdandanagak. Sana kas ditoy. Amasapol ang kanayon na nagsipot. Gapot akasla at dalyon amang sikbab kanyak. Mga ansong. Ag may saak matlaing dito kalapaw ko. Isungag subli ako ni Jekota. Tamingak dagiti mula tayo jay. Ken dagiti dad lumapay, ana panawan tayo. Di kagdanag manang amin. Kaduan kalangan diti balay mo. Narigat mat no agmay saka ditoy. Agyaman na Rosa. Wingayam, saan kayo pala nakita ka ni Victor? Sipod Dream War kayo? Saan? May saan ang tulong kada tayo. Tapno makaruwa tayo iti nakaipupukan tayo. Bayat ti panangururay tayo iti pan nakawaya-waya tayo. Rosa. Hindi nga tari na. Nagkita dangatan ka ni Victor? Matuloy nga ta ti panagkalaysada? Kasano daytan manang ami? Amangan matno di mo kabaulan. Naaklon kun lay ta abanag, Rosa. Iso adi nagpakadanagan. Sigurado ka manang ami? Apay adi mo ilaban ti panagayat mo ka ni Victor. Total, agin inayat kayo mat adwa. Anya? Sabagay.
Inkadang ni Victor nga ikanlaysanan ni Rina. Basta laki di isublida dagiti daga asaan da ako kwa. Ngam... saan ko maamatuloy ti kanlaysada? Saan ko manang... Landa. Kumusta ka yan? Si ka magayam. Oh my God, umunit ka. Adi aman na. Adaw may ko'y baga kami. Agdugaw ka. Anya ti bagan? Ni mangansong. Kaya't na tag subli di kota. Kaya't na kanot kay agnad ijay. Tanataltal na ti panunot na. Awan ti pagdandanagan na ijay. At kanunumak ti kunana. Ami. Anya na tanong agsubli tayo ijay. Anya? Agsubli tayo ijay. Anya? Sana kas rebelde. No di kat kas pumurok ijay. Amok asaan matlangan natal na ti panunot mo nitoy. Amok nga da pa kaisagmakan ditoy. Nga pata da gumurgurakan ka. Lando. Agsubli tayo na di kuta kami. Kat ijay tayo nagnad. Pagbalinan tayo di kuta abas sita puro. Ada tayo ti agindag. Agsubli tayo na di kuta. Tanataltal na ti panunot tayo jay. Anya? Umanugot ka kadi. Diyak mapatganday ta akid daw mo Lando. Diyakon kaya ti agsubli, ijet ko ta. Na basta, di mo kaya? Saanan? Kayat ko ti manglipat. Iso kayat ko ti pumanaw dito San Isidro. Pumanaw ka? Sa dino ti papanan? Iti adayo ang lugar. Iti kasta. Malipatak tinasaam anapagtang iti biyag ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Umay kan manang ami. Mapagtang iti unag. Inta maturugan. Umunakan. Anya? Ngam... Kaya't ko ti agtugtugaw diti paraangan, Rosa. Pampanunutam ka diti papanaw ta ditoy? Wan. Kasunod da ito'y balay mo. Sarungkaran tamatlaan. Ngam umadayo ta pailaan. Sige. Addakan ka day tamanang. Ito makaililiwag ha. Amalipatak ti sakit amariklik na ita. Agsubli ta. Kat aramidon ta ti plano ta. Ti agibalas. Aging ka ita. Saan pa'y anaikan iti hustisya tinapasamak kanya? Kani tinapasamak kan ka? Aging ga adda kas at tao ti adda iti turay. Awan ti hustisya ang mapasamak. Nakasarita naman ang sa. Amot nagpatuloy iti panagsubli ng iti kota. Lando! Victor. Nasaya ta nagsabat ta dito eh. Kaslad na pa ba naman? Kuha, Victor. Inek, takayat kayo nga lukuhin. May papan iti... Anya? Kaya't kayo nga lukuhin nga trabaho iti rancho. Yan iti asyendami. Ha? Da kayo amin na nagapo iti ko tayo. Kuha. Alukuhin na iti kakadwam. Ikang kayo iti calling card ko. Tapno amom ti pangkungkontakam kanya. Lando, agayim ta saan ka di? Iso apang hasim, patgan na kon. Nasaysayat no madayo kayo kay langit ito'y. Tadalang iti aglawlaw yo dagiti pasurot ni Senior Simon. Katam kag lang, nga dadakas ang mapasamak. Iti ka nitong agsasabat ti dalan niya. Sige. Ibagak day ta kadagiti kakadwa, Victor.
Mangbay. Aginong kamatan. Danggayan nakman. Gusto ko manaitan, Ma'am Rina. Namartakan. Among matan kanyak Mangbay. Ti anak, di pang ipapasak iti sakit. Dinakam ko. Madam, Ipapas ko ti lukso ko iti day. Yan nga. Omi, iti arak. Iso nga, umino nga. Aging ka iti malmasak. Iti arak. gusto ko man. Tara, umay kayo, antay tulod kayo dito mansyon. Ano ba yan? Lang dito'y hagin, Mangbay. Kaya ko dito'y itapres ko ti ani. Sige, amo na kan, Mangbay. Ma'am Rina, Bayan anak man ngaglemas iti arak. Simon, kita ti mapaspasamak iti anak ta. Nabarpartak manan, kat gapuday takkan ni Victor. Bayam lang. Saan na nga'y patay na ita? Anya, Mauman tumatlaan. ay ayatan ni Rina ni Victor. Ngam kasanunday ta Simon. Kadmay sa, jakayat ani Victor ti makatuluyan ti anak ta. Sana kas ka ni Victor lang ti para iti anak ta. Anita, Ngam agparikotak mat nga ron. Takastamat kan ti mapaspasamak kan kuana. Dahil talaw mininom iti arat yang muna nga ramidan. samot nga rin na mapalinti kaya't na mapasabak. Nga isublik dagiti daga ngay nag-agaw ko. Ha! Saan na mabalin? Kasano nga ron itan. Bayam latat anak mo. Tinasken saan nga garamit iti dakas kontra iti bagina. Kasaan ka di atakas ti araramidan na iti bagina? Saan? Iso bayam kadilain. Malaksid, noon pa kamatay. Anya? Saan? Jakmat itulo pakasta ti aramidan na. Awan tiga po na nga agpakamatay. No bilang. Oy! Nalayan ka matgaya mapumaltog, Ma'am Rina. Talaga master mo na. Asintado ka. Wan, Mangbay. Kaboy lang. Ngam kalat-kulat tati ang sanay. Gaputan na bilang masanaw ko tay tao akayat ko apal tugat. May sana ang akalpit. Mapuntaanan. Asino ti kayat mo pangtugan, ma'am? Awan sa bani na dini Ami. Kasano pa ay makita yun ni Ami? Katawanan, pimanawan. Saan apo man day chay Mangbay? At dala ang gitang walang-walang. Tatikas kan kwa na. Kat awan ti direksyon ti biyag na. Apay pay lang nga kayat mga patayan. Idin to tadayo na say-sayat matlang ti biyag mo ngam iso. Sana day tatirason Mangbay. Kayag ko apatayin ni Ami. Gapo ta iso ngamin tilapad iti dalan mi kin ni Victor. O anya man ang Ami? Mapantan? Siya kun ti mangbitbit iti bag mo. Saan? Ami, Victor. Sa dino ti papanan nyo? Ako. Umadayo kami ni Victor. Mapan kami iti adayo. Anya? Sige adaywan kayo pay laang. Tapno makapagsarita kayo adwa. Sa dino ti papanan nyo? Kayat ko ti umadayo. Saan? Saan? Di ka pumanaw. Apay aparitan nak. Awan tiga po na aparitan nak. Karbangak ti umadayo. Ngam Ami. Pangasim Victor. Saan nakalakdan apo manaw. Adda bukod mo abiyag. Isutiin ito naram. Sana siya. Kan may sa. Awanin bibiyang mo kanya.
Di kagsaw iti kastami. Imayat, takayat ko nga ibaga sumurot kayong kanyat. Anya? Agmauyong ka kadi? Kanya ti kayat mo ang mapasawag? Ami. Lipatin na kon. Saan na kon apakibyangan pa'y? Iso pumanaw kan. Ami. Pumanaw kan. Nakasaritak iti telepono tay gayem ko at taga-syudad nga abogado, Victor. Inawis ko nga umay sumarungkar dito'y mansyon, no, at dawayana. Mama. Nalaing dayjay agayem ko nga abogado. Awan pa'y ti amok anaabak akaso nga iniggaman na. Nasaya at ti kababalin dayjay nga abogado, iho. Nasayat no kasta, Mama. Iso ti makatulong iti pampanunutam nga aramidan, Victor. Para iti pagsayaatan dagiti gagayem mo ako nam. Agyamanak no kasta, Mama. Ikag danag, iho. Ringbawan ti kinalintag ti kinadakas. Agpulon to dagiti dakas at tao. No kasta, pinmanaw ni Ami? Di na imbaga ti papanan na? Wananti. Kaya't nalakan iti manglipat. Oh, kaasimot ni Ami. Maawatak tirik na ni Ami. Kat basol ko ti Ami. Victor. Nupay kasta. Mangnamnamak latangat kita kami matlaan kini Ami. Oh, sapay ko ba? Napan ko na sinarungkaran dagiti mula tayo jay kutalan do. Kat inapit ko dagiti mabalinin nga apitan, tasayang met. Nagadumot nga tayo sa tinatang diti parangan ti kalapa mo mga ansang. Mga lakalat ta iti awid mo. Tadumat dagiti natang nga inawit ko. Sayang dagita, no sana masida. Agyaman ak mga ansang. Ay, uwan gayan. Imay ni Victor G. Balay. Adayin singasing na. Ano reta? Kinid daw na sumurot tayo kan na. Sumurot tayo kankwana? Uwan mga ansang. Nagtrabaho tayo kano iti rancho. Kan iti asyendada. Kit ipayan natin na asweldo kada tayo. Anya? Umanugot ka din mga ansang? Samot kiti adakas daw ta singasing na. No pa'y adamot trabaho ama ipaay kada tayo, manipod iti gobyerno. Mga ansang. Kas iti nakunak. Sana dakas. Tapagsayatan tayo tikit kita ni Victor. Matay nagsinay ka mga ansang. Makarik na kiti bain. Makonsensyak lang do. Ah, itian niya aga po. Iti na di kanito binulong kamang paltugkan ko ana. Idi di mo maaramid. Ni Anton ti binilin ko. Yung pagyamanak, ta sana napunta ni Victor. Mga ansang. Nasaya at tao ni Victor. Iso makonsensyak. Kat mabain ako na ikan ko na. Naimbag tao ni Victor. Kit awan ti pilawag kan ko na. Alban's Residence, hello? Rina, agkita tayo tisigod apakit kitaan tayo di restaurant. Victor? Ulain ka ito naman. Iti oras di alas 3. Ha? Namnamag ti katang, Rina. Sige, neto lang. Bye. Imbabay. Agkita kang inton malam. Alas 3 ka no. Amok latan no niya ti pagsaritaan niya. Inak agpaparlor. Apag isunto inton malam nga agkita kami. Nakapulos ka mo't iha. Sa dino ti papanam? Iti parlor iji kabisera, mama. Kaya't ko nagpapintas. Iha. Ang ungaya, mama. Napintas ka di mo't laang ti kawas ko? Awan, iha. Nagpintas kayo ti dahil taakawas mo. Maiba kayo launay kan ka. Agyaman ako, mama. O sige, rumora kon. Nasaysaya at numangayab ka iti kadwam.
Isurot mo ni Bart. Saanin, mama? Di kaya danag kanya. Sige na, inakon. Pabasta nga, tagkuyog tan arumwar. Urayan nakdi, tay nakakulas. Anya? Rumwarak mat, papanag iti balay iti amiga ka ni Concepcion. Saanin, mama? Umuna ako na rumwar. Sige, bye. Mabit lang, iha! Rina! Oh, di na kun impangag. Agap apura. Agyaman ak tapinat gam tikid daw kung nagsarita na. Mabaling ka di ba saan, Victor? Mabaling ka di ang mga napay. Mabisina. Sige. Gam agsarita ta kumapay mo muna. Victor. Kumusta titulagan na? Alpasan ti makalawas ang pawayway mo ka. Wah, Victor. Aging gaita. Awan tayo pa kami. Kaya't asawan nila. Saan ka nagbaligi? Wan kan saan laan ti kaya po ang magay. Nagbaligi ka, wano saan? Dahil subliyo ka din dagiti dagang inabungan ni mama. Wah, Victor. Sungbatan. Saan? Lukas na nga rada. Lading hitag magkarina. Ngam saan ko atong palanting karikin ka. Kaputa saan ka nagbalingin. Victor. Saan ka may kalaysa? Sige, inakan. Ha? Victor, di na ko mapanawan dito eh. Lading hitag karina. Ngam adapay naskan nga si Katswat. Sige, umuna ako. Tiawanan pa rin ang Victor. Ninanawan naklatan dito. Hindi na pa'y nakita ti kinapintas ko. Nagpapalola palagan ko na. Nang kaslawan anyaw na. Uisit at talaga. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uisit na dyan, Victor. Talagang ipagpakita na kanya saan ka napatagkan ko na. Ngam saan ang mabalin. Makarit at makastoylaan. Saan ang mabalin ani am ti makaatiw kanya. Asino na ang ngayon ni amin no maidilig kanya. Aglayo na ijay pastek ni mama. Mapan ko ipampas ijay ti sakit tinakam ko iti panang pasakit ni Victor kanya. Nasakit at talaga tinakam ko mangbay. Imparo pa na kanya adinak ay ayatan. Apay pa lang amin nga ipilit mo tibagin kan kuha na, ma'am. Amin. Nukas ka mo lang. Si kamot lang ti masaksaktan. Anya ti mabalin ko. Kat talaga amat ngamin ngay ayatak ni Victor. Ma'am, masursurong to matlalipatan ni Victor. Diyak maarami data. Uray anya ti mapaspasama. Naskan asyak ti agbaligi kan kuana. Saan, ma'am? Masaksaktan ka lang iti deta nga raramidam. Ano dit na tilalaki ababak na nga padam, ma'am. Isualipatan mo ni Victor. Takasi ka lang nga kanang na masaktan. Kanya? Pudno ti kunak, ma'am. Lipatan mo ni Victor. Tawan na sayap nga ipainakan ka. Sakit latinakan. Alakit yun. Inka mangiruan iti arak. Mapanak iti swimming pool. Isurot mo to ti arak a paboritok mangbay. Agbartek ka manan, ma'am. Awan parikot iti dayta. Sige. Inka mangalan iti arak. Kat isurot mo to ijay pool. At dayta, nasibuga kong dagiti masitas dito igit ti simbahan. Napintas aboyaan ti Maris dagiti sabong da. Padre Ismael? Oh, naroon na.
Da kayo matgawang. Kumusta kayo? Nasaya at lat pa, Padre. Adawit ko akan kanan. Inluto mi ka ni Ma'am Carlota. Nalagip na ka nga umay paramanan. Sapay ko mata magustuam. Agyaman ak Nana Ella. Ala, umay ka. Mapantay ti pan nakakusina dayta simbahan. Kaya kita ngagsarsarita. Kabayatan ti pan nanantay ti dayta kan kanon nyawit mo. O sige, Padre. Oh, sige Nana Ella. Uminom ka pa iti pagpalaniis. Agyaman ak, Padre. Padre, kunam at taga diti ka San Isidro. Anya apas ti San Isidro ti ayan ti balayo. Medyo adayo diti kabisera, Nana. Kasta? Dagiti dadakkel mo. At dada ka di pa'y abiyag? Ngamin, jak mo ti da makikita. Awan mo tinyam amom kada kami adadakkel mo. Tinapod mo na. Nabayagan anatay ti amak, Nana. Wah, kasta ka di? Naatake iti puso. Kat timot ina. Nagsakit. Kat di na nalasatan ti sakit na. Kasta gayam. Angam nagasat ka pa'y laeng. Tanakalpas ka iti kinapadi. Well, Nana. Dayta ti dakkel nga utang ko anay bag anagem kadagiti nang taraken kanya. Ha? Nang taraken kan ka? Kinapod mo na. May saak laeng nga ampon. Ampon ka? Agnagan iti Solidad Tobias tinangampon kanya. Ha? Tobias? May sakano iti abaket tinagpakpakaasi iti daydi mama nga amponin nak ni mama. Gaputa narigatan da amang isakad iti panagbiag mi. Nang ronaket bakit ken lakaydan. Ha? Kalpasan dayta. Nagpasyudad kamin. Solidad Tobias tinangampon kan ka, Padre? Wen, Nana. Oh. Saan nga ta? Asikaday di ubing nga impaampon idi danana sela? Anya? Adda idi impaampon danana sela kan tatadalmas nga ubing. Lalaki. Katkalpasan day ta. Saan dan anakita? Tanagpasyudad ka nun da Mrs. Tobias. Anya? Saan nga ta asika, Padre? Ngamin, Solidad Tobias tinagan tinang ipaampunan danana sela iti may nga ubing a lalaki. Kat nagbati ka dakwa dati kabsat mo a babae. Anya? Kabsat ko? Wen. Nadakamat mo't ni mama dayta idi. At dakano ading ko a babae. Padre, nabilang ta si kadya impaampun idi danana sela. Si kangarod tay kabsat ni Elizabeth. Ah, Elizabeth. Ti apo day dinana sela. Wen, agoray ka, Padre. Daydi? Apay adaydi? Pimusayon ni apong sela. Kat kinid daw ti apo na ani Elizabeth. Ti panangmisak iji balayda. Anya? No kasta, natayan ni Nana Sela? Natayan? Ah, Nana Ella. Kadagiti naamuakin ka. Kaya't asawan ka di dayta. Akabsat ko ni Elizabeth. Wen, Padre, kabsat mo. Apo! Apo! Umayak man? Elizabeth? Adda ka di? Huh. Nakakandado gayan tiri daw da. Diyak manin na danon ni Elizabeth.
Anya nga tanga oras sa sumangpat. Mauray ko mata. Oray, bet. Baring sumangpitan. Padre Ismael, Nanayla, da kayo matkayam. Naimbag na oras mo. kastamot padre. Nakita ka anak katugaw dito'y nairanta at tugaw iti sirok daytoy dakkel akayo. Dito'y likod ti simbahan. Iso nga inasitgan ka. Wala na. Kasla naunag ti pampanunutam Pampanunutit ni Elizabeth. Gaputa tunggal mapanak iti balay da. Jak madanon. Kanayon anak kakandado ti ridaw da. Kasta ka di. Napanak mat iti radio station na pagtabtrabahuan na. Ngam kunada asa na simsimrat. Nagpakada ka nung nagbakasyon tayo lahat. Kasta? Diyak mo no sabihin no tayan na ita. Padre, malagip ko tinapasamak idi ijay plaza. Nga, anya? Adda palpaltugan dagiti pasurot ni Senyor Simon. Ti mayor? Wen padre, may sa ababay idi tay pinaltugan da. Ngam saan daan napuntaan? Nasiglat di babae at maray kat naglumong. Nakitak ngamin tinapasamak. Anya? Kat ni Elizabeth di pinaltugan da. Anya? Ni Elizabeth? Apay, ita niya aga po. Jack amlo padre. Kaya't ko kumaidi akasarita. Ngam amangan no adda makasipot kada kami. Iso abinaybay aklaangan. Anya? Kat iti daytoy apanagpukaw na. Saan nga ta? Nga adda pa kainaigan tinapasama? Kasta nga ta. Padre, dakas at talaga dagiti pasurot ni Senyor Simon. Awan ti kabutang da. Naglaka kadakwada ti pumaltog laptan iti tao. Anya? Kakabsat ko ida. Ulitet manen. Ati Diyos kat managayat. Inayat na tayo nga anak na. Akas iti mabasa iti Biblia. Ako na. Impaay ti Diyos ti bugbugtong nga anak na. Tapno mailan sa iti krus. Tapno maukasan dagiti basbasol dagiti anak na. Ngarod kakabsat, rumbeng met nga pakita tayo, iti pada tayo a tao ti panagayat nga adda kada tayo. Arumbeng asupapakan tayo ti Diyos iti daytang ayat na. Babaan iti panagaramid tayo iti kinaimbag, kakabsat ko ida. Anya dagitoy at kinaimbag. Di ka pumatay, di ka agakong, di mo aguman ti sanikwat ti kabsat mo. Tulungan ti karubam iti tiyempo ti rigat. Ken aminen at kinaimbag kakabsat. No aramiden tayo dagita asipupuso. Kaya't nasawan at damat ti Diyos kada tayo. Ngam no datos ka tao, sigurado at ti Diyos mo ket ni Satanas. Wisit na talaga na dyan. Apadi Tunggal makinisa. Siya kakanayon ti pasagidan na. Mabusura at talaga. Dahil tatiga po na ngayong guyod na karimwar dita simbaan. Juan, agawid takit din. Sige, adakan ka. Agawid tangarodan. Pagandarang mo onday kotse. Tapumanaw tan dito'y simbaan. Kumusta kayo, Padre? Kastilat ka, sir. Di na ko nawagan iti, sir, Padre. Awan ako niti serbisyo.
Ni, apay ngay. Nag-file iti honorable discharge. Kat naprobaran. Gaputan na dalos mo tinagan ko. Kastagayam. Kat anya aramidon ita, sir. Manong Victor, kung namlatan kanyak, padre. Tapan ako na kat adayo nga inaunakan si ka. Kasta ka din, Manong Victor? Wan, padre. Kat no ita. At dabanag nga sa asikaswat, padre. Ngam, saan ko na ibagapay kan ka? Sige lang, Manong Victor. Pagyaman at tipan na kinisan. Wan, padre. Masapol mo't ang makimisak. Pagrabangak na itay ti Diyos. Podno dayta, Manong Victor. Dagitaan met ti Diyos. Pagrabangan dati mga ramid iti trabaho da. May isa dayta pan na kimisa. Ti mangiday dayaw kenkwana. Awanan tinatda tao diti simbahan. Nagawid daminan. Agawid akmatan. Adanas kan nga ramid ki jabaray. Kalpasan na. Agsubliak manan para iti prayer meeting dagiti women's intumalan. Patre! Aba delivery para kita! Atoy! Anya data? Nakabox man? Aba lang isagot kan ka dito makan, patre. Para karokan ka. Sino? Basta inyawat na kanya. Awapan niyo ko ma. Ta, mapanakon. Agyaman na kabsat ha? Nakabox amakan. Nagbangno. Makapabisin na. Kita man. Si Daan mo't gayam day tayo. Sumatlagay man nagbanglo. Asino tinangisagot kanya kiti day toy? Apa di na yung baga tinagan na? Ano ti kaya tasawin day ito asagot? Yawid ko lang yan. Tayo itong balaya ka na. Agyaman na kiti day ito'y asagot no asino mang tinangtad. Diyos ko. Ay na. Si kamot kong tinakaunay ti day taan na isagot kanyak asidaan, pusing. Di ka makaoreng ikan ka. Anya ti mapaspasama kiti pusak. Natumban ti pusak. Apa yan? Pusing. Pusing. Anya ti katasawan da ito eh. At nasabidong tinaisagot kanyak asidaan. Ta imposible mo't amatay latan ti pusak anangan iti day ta asidaan. Wen. At dalakit din na igamar asabidong iti day ta asidaan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sigurado nga ta akin nanday padi tinted mo asidaan, Dagol? O, senyor. Nukinan na. Sigurado nga roon ang malamayan tayo dya padi. Lakit di, senyor. Masaya. Kasta ti pagbanagan dagiti tao amang kontra kanya. Matay. Papa, anya pa ilaan tal aramidin nyo? Apay asaan kayo nga agaramid iti pamuspusan, tapnood ka lang sa kami ni Victor. Agor orayak, Papa. Kaya't kung nagkalisa kami ni Victor, inkariyo data. Papa, ipatay ko nakit din mapukaw kanya ni Victor. Di ka agsaw iti kasta. Nasaan ako agbaligi ni Victor? Agpakamatayak lang, Papa. Iya.
Nangagyutin bagak, Papa. Agpakamatayak mo sa anak nga baligi kini Victor. Dadal ka din ti ulom. Nagado ang lalaki dita. Saan lang aray jay a Victor? Isa day ayatek, Papa. Katkas itinakon-akon. Ipatay ko lakit di numapukaw ko ni Victor. Amom ka di ti may sama kagapo adyak kayat ni Victor Simon. Anya day ta? Putot day di Rodrigo Quintero. Aniya. Namuak day ta ken ni Rina. Apoy nga tala nga maamuak day ta. Yamo ket may sa asoldado ni Victor. Adi mayo lang dito San Isidro. Iso adyak kayat day jay a Victor Simon. Ano nga rin ti mapalinta? No isumot ti kayat ni Rina. Itulot mo atas ta? Agpakamatay ka no? No saan nga agbaligi ka ni Victor? Ha? Tidang muak nga anak mo? Hala. Awagam ni Victor. Takayat ko akasarita. Apaya siya? Sikat ibang awag ken kuwana. Mama, lagi masandagita amakan apag sasangwan tayo kada Victor. Mabisinak matin. Nakaragragsak ka. Talaga, Mama. Dapat na nakita ko na ni Victor. Mama, ay ayatek ni Victor. Katkayat ko asyak timang tagi ko kanikwana. Ipatay ko no saan asyak di kalaysana. Anya? Magagara na kung iti isa sampat na, Mama. Kailiw ko na makita. Anya? Sabay ti amin. Kaya't ko gaglalanglang tayo amangan, Victor. Padayawan ta kumatin sa gana ni Rina. Sige, Senyor Simon. Oh, at iti makan, Victor. Siya kung timang ikabil iti platong. Sana, siya kon. Siya kung. Oh, adayta. Naimas dayta. Siya anis mo tinagluto. Sige, magan tayo pa'y. Kalpasan na. Kaya't nakaakasarita, Victor. Victor, pamom ka di, no kasano ti panagayat ni Rina ken ka. Senyor. Ipatay na ka no saan nga isuti kalaysam. Kat no mapahay ken ka, agpakamatay. Apay, naragsak ka ka di, no kas tati mapasama. Senyor. Saan ka di mapalin nga kalaysam ti anak ko? At datulagan ni kinirina. Kat sana nagbaligi. Iso alabingi tagmat, Senyor Simon. Anuya? No isublim dagiti dagdagang inag-agumang. Ikalaysak ni Rina. Ha? Adwa at tao dito San Isidro. Tinag-agumang ti dagada, Senyor. Dansong. Ken dagiti kakadwana. Agramanan dito tinalawa adaga dahil di apong ko akulas. Anuya? Apong mo akulas? Wen, Senyor. May samot dahil di apong ko akulas nga inagawang. Tinalawa adaga nga impanagan na kanyak nga apuna. Anya? Senyor Simon, jak kayat tiriribok. Kaya't namaramid mo ti ko na. Si dada anak amang ikalay sa kinirina. Sige, Senyor. Agpakada. Agpanunod kayo animbag, Senyor. Agpatuloy ako. Natangsit dayjay a Victor. Tilangsit anak. Sana mapalin. Diyak maaramid ti kayat na. Isublik ka nun, dagiti daga nga inagumak, kaskasukat, ti panangikalay sana ka ni Rina. Anya nga rod itan ti aramidem. Nasken, amapukaw dayjay a Victor. Papa, anya
Nakikibunga ti pa nagsarita yung kina Victor. Oh, ladingit kaya. Talaga, asanak nga umanugot iti kayat na. Ado di talalaki. Saan lang ani Victor? Jak isukap dagiti dagap, iti dayjay laeng a Victor. Victor, agtampanulot ka? Ada parikot mo? Malagip ko tinapalabas, Auntie Ella. Di pa nang patay da kini apong kulas. Kalpasan ng inagaw da ti dagana. Victor, Di pa nang patay da kini mga ignas. Pinatay da ngawan laban na. oh, Di inaramid da kanyak. Adan-dan nakatayak. malagip mo gayan dagita apagtang idi. Wanati. Kat dayta tinangiduron kanyak ng soldado. Dayta tinakapaat ko. Takayat ko itabalsan. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Linipat kong ti agibalas. Victor, Kan mesa. Pinampanunot kayo na patag kanyak. Jak kaya't amairaman kayo. nasayaan. No nalipatam tinaimula iti panunot mo. Sipod ubing ka. Ti panagibalas. Auntie Ella, No malagip mo pa'y idi, ti kanayon nga ibagakan ka day di mang ignas. Asaan anasaya at ti agibalas. Ti pumatay iti padang atao. Day ta idi ti kanayon na nga ibagakan ka. Kat ti kayat na pa'y idi apagbalinam. Kat agbalin ka kuma apadi. Auntie Ella, Kayat na nga agbalin ka apadi. Tapno adda kanayon amang palagip kadagiti tao itinasayaat nga aramin. Ket no kunam ita alilipat mo ti panagibales. Nasaya at launay, Victor. Lipatem ti agibales. Tapno mayadayo ka iti pagdan. Nagawan at talaga tiba inday ta, Simon. Demonyo at talaga. Ma'am Carlota, Talaga di na kayat nga isubli dagiti daga nga inag-agom na. Agom! Ma'am Carlota, parikot da ito eh. Nooman nugot ni Senyor Simon iti kayat ni Victor. Ikalay sana lakit din ni Rina. Ha? Kat numapasamak ti kasta. Anya ti pagbanagan ti amin. Ikalay sana ni Rina. Idinto ta dinamot ay ayaten. Ella, Panag ko na. Saan aday tatiwagas, ma'am? Iso anasaya at mat no saan nga umanugot ni Senyor Simon. Saan anasaya at ti pagbanagan da Victor no bilang. Pudno? Agsaya at dagiti tao anaagawan iti daga. Kamaisubli ka dakwada ti dagdagada. Agam, kasanon ni Victor. Ni Ami. anyamutan. Parikot at talaga, Ella. Saan tayo nga agdardarasudos, ma'am? Naibagak mo tanday ta ka ni Victor. Saan amasulbar ti may sa aparikot? Iti dinadarasudos apangeddan. Juan, gusto ka, Ella. Pudno, tako na. talaga ajak masarakan ita ni Elizabeth. Napanak iti pagtrabahoan na radio station. Saan ka no ang nagsubli? Sabi mo itong tinapnapan na. Ha! Paltog na dyan. Syakti palpaltogan da. Aglingid at diteta kayo. Siya ka talaga ito puntriyada. Di sa pag-apadi. Nasiglat mo ta. Saan ka napuntahan? Wen boss, naglamang iti dakalapon ti kayo.
Urayan tarong mo rin tinaglimudan na. Kapaltugan tamanan. Saan datamit ang makita dito'y ayan ta, boss? Kamiwat mo! Sipo tama na yung baga. Dahil ti kanito arumar. Paltugan. Di marayan. Boss, nakalibasan. Salbaga. Di mo napuntahan. Awanan, boss. Di marayan. Nakaadayon. Wah. Ala, sana bali. At dan tumanin sa bali akong taway. Boss. Masalaw tan tumanin dahil di apani. Kasanuitan, boss. Agpatuloy tani dyan sugalan. Wan. Agon ure kada tayo dyan ni Ma'am Anita. Sigurado ang marapian ta, boss. Hoy, sa tikadwa ta makisugal. Tengat rabi di pa nagawid na. May ramraman ta pa yun na mapuyatan, boss. Awanan ti ato pa reklamo tungan. Ala, mapantan. Ipantan dito kwarta nga ingga po ta, iti pasder. Diyos ko, awan tinagkurangak, kad nagbasura kiti padak a tao. Agsirsirbiak kadag iti tao. Iwarwaragawag ko ti ebanghelyo. Ngem adda kayat na amang patay kanya. Isu akid dawek ti tulong mo, Diyos ko. Tarabayan na kumaakanayon. Tapno may patungpal ko, ti aken ko dito'y rabaw ti daga. Sige, umuna akon nga gawin. Usarap ti Gotchet. Diya kaya ti suburot ka na kayo ijik kabaret. Umuna akon. Sige lang, madam. Agdiretso kayon to di pasda. Nalawang. Wan, madam. Boss, anya day jay. Nangag mo ka day. Batang-tang ti kampana dyan simbahan. Itikas tayo nga trabay. Sino tinagbatang-tang? Ang mga notipadi. Ha? Ala, mabantan dyan simbahan. Takitaan tano iso tinang batang-tang iti kampana. Kat no iso, patayin tan. Anya? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.